السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين آمنوا أشداء حبا لله رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. وفي آية أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. اللهم أنت العزيز الكبير، ونحن عبدك الذليل الضعيف. اللهم سخر لنا أمورنا كما سخرت لموسى للفرعون، ولين لنا قلوب الناس كما لينت الحديد لداود. نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. Hadirin kaum muslimin, sidang pendengar maulid ataupun kaum muslimin dan muslimat, pendengar ceramah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah senantiasa kita selalu mengukir di dalam lubuk hati yang paling dalam, kita memuji dan memuja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memiliki sifat Rahman dan Rahim. Allah tidak pernah membeda-bedakan hamba dari segi apapun, baik dari segi materi ataupun dari segi fisik. Ingat, yang termulia di hadapan Allah adalah mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Maka, umi dan ayah sekalian, dikala geutanyoe pelajari Al-Quran, di dalam Al-Quran jumlah asma Allah 99 boh. Di dalam kitab Sirus Salikin, asma Allah jumlahnya 1000 nama. 300 boh di dalam kitab Taurat, kemudian 300 boh di dalam kitab Injil, dan 300 boh di dalam kitab Zabur. 99 di dalam Al-Quran, kemudian satu cuma Allah yang tahu, dan Allah tidak pernah memberitahu kepada umatnya ataupun kepada hambanya. Maka oleh karena demikian, di antara siribée nan Allah, na dua boh nama Allah yang mewakilkan dalam 1000 nama tersebut. Apabila kita telah membaca dua nama tersebut, berarti kita telah mendapat pahala sama juga dengan membaca 1000 nama Allah. Diabadikan dalam Bismillahirrahmanirrahim. Maka Rahman dan Rahim Allah nyoe hana terbatas kepada hamba. Sayang Allah keu hamba hana terbatas. Sayang hamba antara hamba itu sangat terbatas. Seberapa besar maksiat yang kita kerjakan, seberapa besar kejahatan yang geutanyoe peubuet, padum na le nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe, tetapi kita tidak pandai mensyukurinya, tetapi Allah membalas kejahatan yang kita kerjakan adalah dengan kebaikan. Begitu besar Rahman dan Rahim Allah kepada hamba. Bicara masalah Rahman ataupun masalah Rahim, meunyoe makna Rahman nyang tabaca di dalam kitab, geusayang lé Allah keu hamba, berlaku di donya mantong dan hana berlaku untuk uroe akhirat. Nyan keu soe? Kepada si munafik dan kepada si kafir. Maka keu si kafir dan si munafik, Allah geusayang. Allah geulimpahkan harta dan rezeki nyang tiada, nyang sabe-sabe, nyang sabe-sabe. Kemudian makna Rahim, geusayang lé Allah keu hamba di donya dan di akhirat, berlaku kepada orang-orang yang beriman dan bertakwa. Maka oleh karena demikian, hadirin yang berbahagia, hana beda di hadapan Allah, apakah dia seorang pejabat, apakah dia orang miskin, apakah dia orang kaya, dan apakah dia yang memiliki pangkat dan segala-galanya. Tetapi ingat, yang termulia di hadapan Allah adalah mereka-mereka yang bertakwa. Orang yang paling sombong di hadapan Allah adalah mereka-mereka yang tidak pernah sembah sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka geukheun dalam hadis kursi, "Wala tamsyi fil ardi marhan." Jangan pernah engkau berjalan di atas permukaan bumiku, kata Allah, hal keadaan kamu sombong. "Falyakhruj tahtas sama." Teubiet daripada bumoe lôn, geupeugah lé Allah, "Wal yatlub rabban siwaya," dan seutôt Tuhan selain daripada lôn, geupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat lôn peuduek bandum, dikala kalian tidak pandai mensyukuri akan segala nikmat yang telah kuberikan kepadamu. Hanya satu jawabannya. Cara mensyukuri nikmat Allah adalah dengan sembah sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila sembahyang limong watée nyoe hana teudong bak geutanyoe selaku fardhu ain, itulah mereka-mereka yang sombong. Harta nyang tamita, umi dan ayah sekalian, nyan harta nyan adalah jalan hareuem. Jawabannya, dikala kita meninggalkan ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dikala tangieng ureuëng jak bak jalan kadang-kadang cot dada. Kita jangan cepat memvonis orang itu sombong. Tangieng sidroe ureuëng agam geujak cot dada bak jalan. Kemudian taduek bak warong takheun teuk, "Cukôp sombong pak agam nyan nah." Pakon? Iga nyan watée geujak sabe-sabe cot dada. Coba ukur dan lihat siapa dia dulu. Tacok mete, tasipat bak rueng geutanyoe. Meunyoe rueng ureuëng nyang normal bak rueng geutanyoe 10 senti. Kemudian tapeuduek teuk bak rueng gobnyan. Dikala tapeuduek bak rueng gobnyan cuma 9 senti. Jadi sineuk gadôh neuk keuneuk bak rueng, maka cot dada. Nah, berarti dia itu bukan sombong, memang cedera. Kemudian tangieng Dek Nur ijak bak jalan. Ihôi lé Bang Pi'i kadang-kadang. "Dek Nur," hana ipako. Kemudian jihôi lom, "Dek Nur," hana cit. Kemudian beungéh jih hana ideungoe, cok ceurobong nyan ipeuduek bak punyueng, "Dek Nur," hana cit. Pariksa dulu. Dikala tahôi han deuh ideungoe, berarti dia klo. Ya kan? Maka jelas, walau nyang lagée nyan, nyan kon ureuëng sombong. Tetapi dikala dhoe jab bak bumoe Allah, itulah mereka-mereka Allah cintai dan mereka-mereka yang Allah berikan tempat dalam golongan ibadillahis shalihin. Maka mi, lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe barô pujoe. Nyoe gohlom penghormatan. Lôn tanyong bak droeneuh. Al-Qur'an nyang ka geupeutreun lé Allah melalui Jibril kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka meusapat uroe nyoe jumlahnya 33. 30 juz kan? 30 juz. Nyan ka tamaklum. Dikala 30 juz Al-Quran nyoe ka geupeutreun lé Allah, na tom pernah neudeungoe dalam Al-Quran makna mantong takheun sabab hana matan. Jadi geukheun meunoe lé Allah, "Hai nyang lagak-lagak tamong syeuruga." Nah, hana. Kadang bak 31. Hai nyang tampan-tampan, nyang kaya-kaya masuk surga. Nah, yang beriman dan bertakwa, itulah sebagai ahli surga dan itulah orang yang kucintai. Nah, seandainya lé Allah meunyoe na geukheun nyang lagak-lagak tamong syeuruga, maah. Dikala lôn nyang rot wie lôn, rot uneuen lôn, meunyoe lôn peugah lagak, hana cit, biasa mantong, ya. Aléh wak peungaroh lampu, aléh memang meunoe cit uroe. Ya kan? Pokoknya hana lagak, hana jelek. Kemudian dikala lôn ngieng rot noe, biasa-biasa cit mantong. Lôn ngieng rot keue, biasa-biasa juga. Yasin tanyong, "Droeneuh Teungku kiban hi Teungku?" Ancô abéh. Ya. Jadi bandum-bandum nyan berarti han sah sebagai ahli syurga karena hana lagak. Ya ka barang teuntée meunyoe geukheun lé Allah nyang lagak-lagak tamong syurga, ya ka barang teuntée deretan selebritis kita Indonesia. Siapa? Yang sekarang cukup tenar namanya itu DP, singkatan daripada Dewi Persik. Moho, na beuet. Kemudian, Jupe singkatan daripada Julia Perez. Moho. Hadirin yang berbahagia. Kemudian siapa lagi? Deretan yang tampan-tampan masuk surga. Ya, ka barang teuntée, vokalis Peterpan sekarang udah berpindah ke Noah. Siapa? Ariel. Memang mau, ah. Kemudian pasangan kemarin siapa namanya? Pasangan Ariel? Luna Maya. Nyan meunyoe na bideueng nyan, insya Allah maju nanggroe. Beutôi. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Meunyoe geupeugah nyang kaya-kaya tamong dalam syurga, ka barang teuntée han tamong. Geutanyoe nyoe bandum. Tetapi jelas, nyang tamong lam syurga, nyang geusayang lé Allah adalah mereka-mereka yang beriman dan bertakwa, walaupun cedera, walaupun capiek. Tetapi meunyoe na jab donya bak bumoe Allah, itulah yang nomor satu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka hana beda suku dan bangsa. Bah lôn jak u Jakarta, biuk lôn kheun syair jeuet. Bunoe pih hana lagu, bah lôn peuduek lôn saboh. Suku Sunda, suku Jawa, bangsa Belanda, Indonesia, kulit putih, kulit hitam, semua adalah sama. Orang ningrat atau pejabat, orang kaya atau melarat, di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Berarti ureuëng Jawa hana beda ngon geutanyoe meunyoe na ibadah, ya. Walaupun Jawa ka beurangkat keudeh tinggai boh inoe. Geutanyoe asai ka Jawa hana ka beda bak geutanyoe. Padahai mereka itu sama dengan kita. Lanjut. Tuhan telah menciptakan manusia dari kaum laki-laki dan wanita, bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, agar saling kenal lalu bersaudara. Perbedaan warna kulit, perbedaan warga bangsa, kedudukan dan materi, itu tiada problem di mata Allah yang termulia. adalah yang paling takwa di mata Allah yang termulia, adalah yang paling takwa. Jelas? Adak sineuk neumata hana peue hana seumayang. Kemudian, selawat dan salam mohon kiranya kita serahkan kepada junjungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, dan juga kepada para ulama-ulama mutaakhirin, dan juga kepada para ulama-ulama yang muktabar. Dan kepada panitia pembangunan meunasah Kulah Batée, dan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang telah berhadir pada malam yang berbahagia nyoe. Ulôn sangat bangga dan sangat bahagia pada malam nyoe. Pakon watée neutanyong lé ureuëng droeneuh? Karena dikala bunoe bak watée troh lôn keunoe, sangat luar biasa ataupun sangat berbeda pada tempat-tempat yang lain. Pakon? Nyang lôn ngieng kebersamaan dan kekompakan. Kebersamaan dan kekompakan itu adalah merupakan awal dari segala-galanya. Hana beda nyang kaya dan hana beda nyang gasien dikala meusapat di sinoe. Maka lôn duek-duek ngon tokoh masyarakat salah sidroe di sinoe, apakah setiap tahun begini? Jawabannya, ya. Hana beda yang namanya Teungku Haji, hana beda yang namanya ureuëng biasa, dan hana beda ibu pejabat dan hana beda bandum-bandum di sinoe, dikala melaksanakan perayaan hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bersatu dan kompak. Islam bangkit dengan silaturahmi. Apabila kita tidak pernah kompak dan bersatu, pada malam yang berbahagia nyoe han terlaksana acara yang lagée nyoe. Maka dalam gampông jangan ada timbul yang namanya fitnah. Meunyoe lam saboh nanggroe lôn peugah bak droeneuh, lam saboh nanggroe lahé peuet boh keulompok. Saboh keulompok, sagoe jih saboh keulompok, sagoe jih saboh keulompok, sagoe jih saboh keulompok, dan sagoe jih saboh keulompok. Tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeutreun keunoe geuchik saboh u bumoe, nak peudamé ureuëng nyang peuet boh keulompok nyoe." Han akan damé apabila lé geutanyoe han tatem meusaboh dalam wadah pendidikan agama. Maka yakinkanlah hadirin yang berbahagia, lahirnya kebersamaan dan kekompakan itu adalah di dalam tempat belajar agama. Pakon tangieng ureuëng awai, geujak sikula hana manyang-manyang. Geujak sikula cuma SD. Kemudian, lé geutanyoe uroe nyoe tajak sikula SMA, S1, S2, dan S3. Dan apa yang kita ciptakan hari ini adalah permusuhan dan adu domba. Dikala kita jadi pemimpin, bukan persatuan dan kesatuan yang kita ciptakan. Dikala kita jadi kepala keluarga, bukan persatuan dan kesatuan yang kita ciptakan. Padahal pendidikan kita cukup tinggi, berbeda dengan pendidikan ureuëng-ureuëng syiek awai dilée geutanyoe. Baroe jih geujak sikula tamat SD, SMP sidroe-droe ék tabileueng. Apabila manyang lom geujak sikula, nyan ka hayeue bak watée nyan. Teutapi tangieng teuk ureuëng awai pakon bersatu dan kompak. Jawabannya adalah dalam wadah pendidikan agama. Wadah pendidikan agama adalah merupakan tempat pemersatu ummah. Meunyoe nanggroe hana beuet, bék harab nanggroe nyoe akan göt. Meunyoe Aceh nyoe hana beuet, bék harab geutanyoe kompak dan bersatu. Meunyoe gampông nyoe hana beuet, bék harab kompak dan geutanyoe bersatu. Maka hadirin yang berbahagia, jawabannya orang dulu, orang tua kita dulu kompak karena mereka sabe-sabe bermusyawarah di dalam meulasah dengan geupeulahé yang namanya beuet. Maka diupayakan lé ureuëng-ureuëng uroe nyoe, samadiyah ataupun kebersamaan dan kekompakan itu akan dipecah belahkan, akan dipisah-pisah kita. Jadi, nyanlah merupakan propaganda para bangsa Yahudi untuk membuat perpecah belahan ummah. Maka kaum muslimin dan berbahagia, nanggroe nyoe gampông geutanyoe nyoe hidup dalam maju, beuna dalam belajar pendidikan agama. Kemudian terima kasih kepada para panitia juga, yang bahwasanya malam nyoe lôn sangat terharu cit. Lôn duek di sideh lôn ngieng, ya Allah, begitu megah yang namanya panggung untuk saya malam ini. Begitu hebat panggung untuk saya malam ini. Dikala lôn ngieng peurenak-peurenek nyoe, hana meuho teuingat lôn mi. Kan ka? Dikala lôn ngieng hambal nyang teuleueng disinoe, hana meuho lôn teuingat. Dikala bungöng nyang dikeue manyang nyan, hana meuho teuingat lôn. Maka teubayang dan terukir terlintas di ulée ulôn tuan, yang bahwasanya malam nyoe adalah merupakan teuingat ulôn tuan ulang tahun perkawinan saya buat ke-8 tahun. Hah? Terima kasih. Jadi dengan neuhias lagée nyoe, lôn cukup merasa bangga dan bahagia. Maka hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, ka lheueh perjalanan bacut-bacut, bacut-bacut. Kemudian malam nyoe tema yang geubi kepada lôn lé panitia, acara memperingati hari kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke-1435 Hijriah. Berbicara 1435 Hijriah adalah leubeh kureueng 15 abad Rasulullah hana lé bersama geutanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Sigohlom geutanyoe taturi akhlak Rasulullah, sigohlom geutanyoe taturi Al-Qur'an, kenali dulu yang namanya asal muasal nama Muhammad. Di mana asal nama Muhammad dan pat dasar Muhammad nyan. Lôn peugah saboh riwayat. Bak watée Nabi Adam di dalam syurga, kemudian Nabi Adam ka meuthon-thon, ka meuthon-thon dalam syurga sidroe geuh, geuciptakan lé Allah. Dikala lheueh nyan, Nabi Adam teuduek dan teutahe-tahe deungon keindahan syurga. Geungieng u wie dan geungieng u uneuen cukôp lagak syurga. Tajri min tahtihal anhar, nyang diyueb syurga jilée nyang namanya ie krueng. Kemudian bungöng, kemudian boh kayée nyang cukôp lagak-lagak, kemudian bandum-bandum keindahan syurga cukôp sempurna. Dikala Nabi Adam teutahe, teuingat geuh lam até geuh dan hana geupeugah bak Allah. Dan lé Allah geuteupeue maksud dan keinginan hamba. Ileumé Allah ngon ileumé hamba sangat berbeda. Meunyoe ileumé Allah, ata nyang gohlom teujadi ka geuteupeue. Meunyoe ileumé geutanyoe, watée ka teujadi, barô tateupeue. Maka ileumé Allah dengan ileumé hamba itu sangat berbeda. Nyang hana lé Allah ka geuteupeue awai ka na, geuteupeue. Geutanyoe watée ka teudong nyang lagée nyoe, barô tateupeue. Maka lam até Nabi Adam, "Ya Allah, seandainya aku memiliki teman, seandainya lôn na pendamping, sunggoh lôn bahagia." Nyan kheun Nabi Adam. Padahai apa kurang kemewahan dalam syurga itu sangat luar biasa. Boh kayée tinggai ceuet pajoh mantong, hana peureulée preh sampoe 2 buleuen, sibuleuen. Meunyoe ka hawa cok, ceuet pajoh. Tetapi Nabi Adam kurang sempurna dikala beliau tidak memiliki pendamping. Maka, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, wahai para pemuda-pemuda sekalian, lé droeneuh nyoe sigohlom na pendamping neuupayakan beuna laju keudeh. Walaupun le harta, walaupun hebat geutanyoe, nyang teutap meunyoe hana pendamping hana indah udeb. Nyoe meu'ah biôk cutiet bacut. Neungieng uroe Sabtu dan uroe Minggu. Dikala hari libur, pejabat-pejabat kita, kemudian orang-orang yang kita pertuakan, Sabtu Minggu keluar kota, Sabtu Minggu keluar daerah. Karena harta yang cukup melimpah, akhirnya tidak ada pendamping di samping, akhirnya mereka keluar Sumatera Utara. Nyang lagée nyan, nyang hana lagée nyan, hana cit. Berarti nyang peureulée tapeugah, nyang muda-muda, nyang ka 25 thon, nyan ka jeuet teumike. Cukôp le ureueng inong wék-wék bak jalan hana linto lom. Ya? Ya, hana peudeh. Ya. Neungieng, neuteuntèe tanyong rukuk dan teungku padum thon meukawen. Lôn paih umu 25 thon meukawen. Nyoe uroe nyoe umu 33 thon kah. Tanyong sinyak padum boh Teungku, peuet boh kah. Jadi tanyong gawat that keu Teungku, tajam that keu sinyak peuet droe ka 8 thon Teungku. Lôn jaweueb, adak tajam ngon peurumoh droe pun. Ladôm ureuëng tajam ngon peurumoh gob. Nyoe, hana deh. Nyang gawat lom. Ladôm ureuëng tajam ngon peurumoh gob. Maka oleh karena demikian, neumeukawen bagah-bagah neuikot syiar dan sunnah Rasul. Dan bék yo neuramé aneuëk beuh. Nyoe peugah droeneuh. Yahudi 12 boh aneuëk saboh ma, saboh ayah. Geutanyoe seb dua boh. Uroe nyoe ureuëng meunyoe ramé aneuëk aéb. Uroe nyoe. Uroe nyoe ureuëng meunyoe ramé aneuëk aéb. Meurumpok lôn ngon-ngon. Teungku padum boh sinyak kah Teungku? Peuet. Padum thon kah? 8 thon. Apa-apa 8 thon. Teukeupak ih, ramé that-that peuet boh aneuëk miet nyan. Droeneuh padum? Dua boh. Saboh ho, saboh ka ipot moto. Saboh teuk ho, ka pungo lam Zainal Abidin. Tinggai nyang tuha di rumoh. Ya. Maka lôn peugah bak droeneuh, neumeuaneuëk beuramé-ramé. Miseue neukheun, Teungku, hék tameuaneuëk Teungku ramé-ramé, han ék tadidik Teungku, itu salah besar. Nyan berarti han tatem meutungkat dan han tatem meudong bak hakikat Allah. Meunyoe geutanyoe sulet deungon Allah, meunyoe geutanyoe hantom pernah seumbah sujud keupada Allah, adak tikhan aneuëk han ék tadidik. Dikala geutanyoe jujur deungon Allah, adak 12 boh aneuëk ék tadidik. Nyang meupatéh, dong ureuëng niet aneuëk tapi jeuet keu reuloh nanggroe. Jadi jangan pernah salahkan si anak sebelum kita tahu apa kesalahan kita. Maka lôn peugah bak droeneuh, wahai para pemuda-pemuda sekalian, bék lé neujak rayong-rayong neucok laju neujak lamar. Neumeukawen laju neupeujeuet keu peurumoh. Nan deungoe? Bit? Ah, deungoe peugah. Meuaneuëk ramé-ramé han jeuet keu masalah. Nyang gura geutanyoe uroe nyoe, lam kandongan lé Allah jeuet geujaga aneuëk geutanyoe. Dari setetes air yang paling hina, geupeugét darah dan geupeujeuet nyang namanya daging dan geupeujeuet keu tuleueng. Dikala lheueh nyan geupeujeuet dan geupeurayeuk-geupeurayeuk dan geupeulahé lewat rahim. Dikala geupeulahé lewat rahim, Allah mampu. Dikala ka rayeuk-rayeuk ubena ka bangai Allah han ék geubri raseuki, nyan idikeue salah. Nyan geupareksa bak pos pemeriksaan yang pertama di alam mahsyar. Eunteuk tapeugah. Nyoe uroe nyoe le mengarah keu maté beuh. Ureuëng ka tuwoe keu maté uroe nyoe. Ijak bak jalan neungieng beuh. Ijak bak jalan uroe nyoe ureuëng cukôp sombong-sombong. Dikala ijak bak jalan, nyoe nyang muda-muda meusti. Maaf beuh. Kon muda inoe, muda gampông lôn. Di kamoe na saboh grup namanya anak muda, anak muda Stebo. Grup Stebo. Mana Stebo na neuboh? Step sawan bahasa Aceh. Bo, tapeugah di bahasa boy. Aneuk muda sawan boy. Peugah. Kemudian watée jak bak jalan, ngeng, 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 ngeng. Titit, glek sai likot igob. Igob ka na jak. Tangah tiga. Titit, glek sai, hana cit. Lhée gai glek sai, nicok boh sui, peuduek ulée nyoe. Bak ulée supir moto lagée peuduek. Nyan Stebo. Maka anak muda terbagi kepada dua kategori. Yang pertama, anak muda yang bisa berada di barisan depan. Siapa mereka? Yang mereka di barisan depan, di belakang perjuangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang saboh teuk aneuk muda nyang sabe-sabe teler. Kok aneuk muda lôn yue? Watée jijak sabe teungét ulée. Tanyong pakon meunan ulée kah gam? Aneuk muda beurau. Geujak lé Abu Abu tupat lé teungét lé wie. Kemudian geucok puréh saté, geutumpah rot noe, geutumpah rot deh, hana cit. Abéh puréh-puréh saté matang, hana seuleusai gobnyan ulée, patah sabe. Maka geupeudapat lé Abu geutanyong, "Abu, hayak, pakon meunan kah ulée kah?" Hana unoe peugah Abu. Ngon pucak Meuseujid Raya Banda Aceh geuhon that ulée lôn. Neubayangkan, Pak, pucak Meuseujid Raya Banda Aceh padum ton. Berarti meunyoe pucak Meuseujid Raya Banda Aceh 5 ton, berarti ulée jih 6 ton. Tatanyong, tatanyong, punya tanyong, pakon ulée kah meunan? Simalam meunyoe hana dua boh am han keumah, han sehat ku. Jadi, meunyoe bakong dua boh am simalam, nyan 6 ton mantong geuhon ulée. Nyan meunyoe nyan sifat dan kelakuan para pemuda, bék harab nanggroe nyoe akan gét saboh saah. Masjid yang kita bangun, meunasah yang megah yang kita bangun hari ini, nyoe bandum-bandum akan dipeutreun bintang buleuen, akan dijadikan Kardoba yang kedua. Neupatéh bék neupatéh neungieng uroe nyoe. Aliran-aliran sisat ka lahé di kalangan geutanyoe. Di nanggroe lôn di Simpang Ulim bék jiôh lôn peugah, di ôk mantong lôn cukéh keunan. Uroe nyoe beuranggapan manusia nyang saban-saban akidah ngon geutanyoe jipeugah. Peue anggapan uroe nyoe manusia? Teungku, hana siksa kubu. Bicara masalah hana siksa kubu, roh ho geuba, roh geupeuék lé Allah. Nyang tatanom nyan adalah meurupakan bangké bèk-bèe khieng. Jamban itikeuet manusia ka uroe nyoe, apabila para pemuda-pemuda yang tidak mau di barisan depan, jangan harap bangsa dan negeri ini akan baik. Teuma pemuda-pemuda yang bisa kita banggakan, mereka selalu berada di barisan depan. Kiban di barisan depan, Teungku? Mugreb. Kemudian di kala mugreb, ingieng-ingieng meulasah hana ureuëng. Ha? Kemudian na Teungku Imum sagai. Kadang-kadang meunyoe aneuk muda lôn yue, dengieng Teungku Imum, kadang-kadang nyang na Teungku Imum geusyik, kemudian ureuëng tuha na padum droe geudong, kadang-kadang ulée ngon gaki ka sapat. Lagée kiwi ureuëng. Ha? Kemudian hana soe mazan pih. Geungieng lé Teungku Imum, keudeh han, keunoe han, keudeh dan. Jadi akhirnya cok simulang geukheun bak Teungku Imum, na azan droe Teungku. Han keumah. Meunyoe ka azan droe, kumenyungka-nyungka, reuloh dari damai meulasah. Hana pun neupeuduek jeuet daripada hana awak laén. Geudai Teungku Imum bak geudong kon meu'ah neupeugah, kon Teungku Imum gampông nyoe, gampông laén. Geudong geumumat sibak geumumat. Hai ureuëng keutika tahu. Kayak geumumat bak geudong nyoe. Nyoe, nyoe. Ning nyoe ilée. Bukan. Allahu Akbar. Ideungoe lé ureuëng bak jalan. Ai, putui gula batée nyoe. Tapi nyoe hebat. Imum bunoe insya Allah ikot bagus. Ya kan? Tarék lom. Tarék lom Teungku Imum. Ka beureh, dong mukong. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Hai ureuëng tuha. Ayo kan? Akbar ujong. Ikheun lé ureuëng. Hai ka deungoe budak su. Hana su lé, ka seungab. Keu budak keuchik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Pulan bin Teungku Bulin ach nyoe ban. Pakon, teuga that dari azan. Beuet woe rumoh. Nyang laén ho. Sibuk ngon gerdeng deng deng, gerdeng deng deng ngon gitar. Sagoe nyoe, sagoe jih. Tapi pemuda yang bisa kita banggakan, ijak u meulasah, icok miet di azan, thang-thang naleueng meugoyang teunang. Barô iwoe dayah. Bang Pi'i, tam ureuëng laén. Nyoe nyang na deuh migo. Galak keu Dek Nur habéh. Tapi Dek Nur han item cinta karena Bang Pi'i nyan itam. Hana iteupeue na keulebihan jeuet geuazan. Cok miet geuazan kah? Toh lôn azan Teungku Imum, geusé droe. Ha, ya, beres, ya. Kok seumangat Teungku Imum kah? Tak treb kah hana soe azan kah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itanyong era mula, bai Dek Nur. Mula, anso. Sang-sang gitu Bang Pi'i, pane kok nyang itam ureuëng, pane kata. Kan, nyoe, cek deungoe lom. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyoe. Ikei meunyoe nyoe geuh nyan kumeukawen ngon geuh nyan. Nyang keujeuet Bang Pi'i nyang kupeugah, Dek Nur kok ipreh ureuëng jak azan ureuëng. Kan mandum-mandum galak keu fashion, kan? Nya mi? Ah, Maka oleh karena demikian, jadilah para pemuda-pemuda yang bisa dibanggakan dan jadilah para pemuda-pemuda sebagai bapak yang betul-betul bisa menjaga janin yang melingkar di dalam sulbi. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, tawoe lom bak thot. Eta ka bunoe? Eta. Yani, Nabi Adam. Dikala Nabi Adam dalam syurga ka teutahe-tahe, ka teutahe-tahe keunoe, teutahe keudeh. Jadi akhirnya geukheun bak Jibril, "Jibril, sang Adam peureulèe ngon." Oh, hanjeuet keu masalah. Kemudian geukheun lé Jibril, geukheun lé Allah bak Jibril, "Tolong bius dia adak surah geutanyoe." Kemudian geubius Nabi Adam, geucoklah sikrek tuleueng rusok. Kemudian geujok u hadapan Allah, "Ya Rabbi, nyoe peurintah Droeneuh." Akhirnya kun fayakun, jadilah, maka jadilah seorang perempuan yang namanya Hawa. Dikala selesai daripada pembiusan, geudueklah Siti Hawa keudeh keue dan Nabi Adam keudeh. Bak lalée-lalée geutahe-tahe, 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 geutahe-tahe. Jadi ban geupaleng sigoe teugeupak. Na ngon di sampéng. Geupaleng apa ni? Teugeupak. Jadi akhirnya geuneukmat lé Nabi Adam. Dikala geuneukmat lé Nabi Adam, geukheun lé Allah, adak bahasa geutanyoe, "Adam, jangan sentuh dulu. Bék mat ilée." Ya Adam hireuen, "Ya Rabbi, nyan inong lôn agam. Keusoe laén cit dua kamoe inoe lam syeuruga?" Han jeuet. Peue jeuet han jeuet? Setiap ureuëng inong nyang taneuk meukawen harus membayar mahar. Ka ya? Bayeue, adak siôn ôn kayée nyang na makna. Bayeue. Peue mahar teuma ya Rasulullah, peue mahar teuma ya Rabbi? Geutanyong lé Nabi Adam. Mahar meuseulaweuet keupada Baginda Muhammad 1000 goe. Saboh nafah. Nyang saboh riwayat. Meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad 1000 goe, saboh nafah. Nyan mahar Nabi Adam. Maka lé Nabi Adam geumeuseulaweuet teuk 1000 goe. Geukheun 1000 goe han troh, akhirnya saboh nafah 500 goe. Geukheun kali nyang keudua 200, tinggai 300. Dikala sempurna 1000 goe, barô geupeujab kabul. Maka seulaweuet-seulaweuet nyang tinggai, nyang wajéb geutanyoe meuseulaweuet siuroe simalam adalah meurupakan lam saboh riwayat geupeugah utang indatu geutanyoe nyang han ék geumeuseulaweuet 1000 goe dalam saboh nafah. Maka apabila hana tameuseulaweuet siuroe simalam limong goe, berarti geutanyoe hana cinta kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka nyan mi? Ha, maka jelas, wahai para pemuda sekalian, ureuëng inong wajéb bayeue mahar. Wajéb bayeue mahar. Apabila lé geutanyoe hana tabayeue mahar, berarti lé geutanyoe hana sah ilée untuk tamiliki sidroe ureuëng inong, ngon na? Adak biôk, han jeuet keu masalah. Maka lawét nyoe kadang-kadang jeuet tawar-menawar mahar, han jeuet keu masalah, asai na bayeue. Peugah bak gob watée duek ikeue KUA ataupun ikeue kuaket, padum manyam, 20 manyam. Dikala bayeue 3 manyam, mutang lom. Han jeuet keu masalah deh jih. Pokoknya na bayeue. Teuma bak toh ék sagai, watée seubut 15 manyam. Nyoe lôn peugah lom ureuëng agam, meunyoe neucok mahar ureuëng inong hana neubayeue, dacan. Cok lé. Ya? Tanpa idin ureuëng inong, baikheun lé ureuëng inong, nyoe lôn peutang mahar keu droeneuh, neubuka usaha. Dikala geubuka usaha, aleuh nyan meuuroe-uroe, meuuroe-uroe, itheun meuh sagai lé ureuëng inong nyang 15 manyam bak jaroe, cuma kadang-kadang 15 uroe. Aleuh nyan ka buka usaha, mutang ceurita bunoe. Dikala mutang hana bayeue-bayeue, hana bayeue-bayeue, nyan payah bayeue mahar pulang. Nyan hareuga nyan. Meunyoe lam kitab bi bud'ain gitu. Hana payah peugah jeulaih that. Aduh. Utang-utang, utang bayeue. Hadirin kaum muslimin, apabila ridha, han jeuet keu masalah. Apabila ridha sidroe inong, han jeuet keu masalah. Meunyoe itunggée dan ipeumakna ateueh utang, teutap payah bayeue. Nyang utang. Na neuh? Lakée beuh. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka jelas asal mula nama Muhammad itu adalah merupakan mahar geupeukawen Nabi Adam dengan Siti Hawa. Saboh teuk riwayat, bèk hana mupat. Kemudian dikala Nabi Adam lam saboh riwayat laén, geukheun lé Allah, "Adam, wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Adam, bèk peutoe boh kayèe nyan, bak kayèe nyan bèk peutoe. Apabila gata tapeutoe dan tapajoh bak kayèe, boh kayèe nyan adalah gata merupakan salah sidroe ureueng nyang zalim. Oke, hanjeuet masalah. Hana geupajoh Nabi Adam. Kemudian itamong Iblis dibisik lewat kaum Hawa. Jirayu ureueng inong, dirayu Siti Hawa, tiuroe keu tiuroe, tiuroe keu tiuroe. Akhirnya Siti Hawa geupajoh. Dikala geupajoh geukheun bak Adam, "Adam, neupajoh, lôn ka lôn pajoh." Maka ureueng inong lôn peugah bak droeneuh. Ureueng inong. Ureueng inong bagaih that kasih sayang gobnyan sangat luar biasa. Neungieng kamoe agam. Nyoe contoh beuh. Idroeneuh, limong droe neupeulahé aneuk, dikala aneuk miet nyan cerewet, teutap hana cukéh, ka nyoe. Nyak, bèk gabuek beuh. Ka duek beugöt. Ingèt-ingèt itarek ikoh teuda-teuda jilbab teuh. Ka duek beugöt nyak beuh. Nyang tatampo nyan. Bibèe. Ha? Ah, tak teu, teutap hana gitu. Sabab tasayang aneuk ngon até. Kasih sayang ngon até. Kemudian meunyoe kamoe agam, Pak, pih péng. Jok 1000. Pak, 1000 teuk. Péng, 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 pelabuhan geudeh meujungkak keunoe. Nyai kamoe. Dan neungieng uroe nyoe. Droeneuh sapo-sapo lalu mueng kah? Eh, kamoe. Ya kan? Beda. Nyan teuguwoe lé ureueng inong, maaf, maaf, tapeugah lagèe teuntara rider woe lam uteung kana. Geucok tika geubalek laju meunyo bak beurada, kemudian geukok jeuneuk miet, kadang-kadang bang geubingkong ka meulabok nyan bak muka guru. Ha? Kemudian ureueng agam ikeu. Ha? Peugah, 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 peugah. Kon cok nyan. Oh, ya peugah, peugah. Ikeu nyang api awe keudroe. Nyan beda ai kamoe. Maka lôn peugah bak droeneuh, ureueng inong kasih sayang cukup rayeuk. Cukup begitu besar sayang seorang perempuan. Contoh lom bèk jiôh lôn peugah. Dikala sidroe ureueng agam geutaleuek droeneuh. Tha geutaleuek. Kemudian ka geuéh ateueh meulasah. Susah keudeh. Geujingeuk lé keudeh, ka lheueh lampu pun hana. Ideh paih rumoh. Oh, hana ipeulén lom. Singoh geujak ngèk-ngèk, geujak mèk-mèk, geujak mèk-mèk. Dek. That tingak ku aneuk. Ka keuneuk ideh pun. Jadi meudaleh keuneuk. That tingak ku aneuk. Oh, peugah. Cuman tingak keuneuk kiban cara amat. Sang-sang meuhana lé geutanyoe dua tu. Sang-sang nyoe hana meu'oh meusaoh, pih aneuk nyoe jeuet keu luntang lantung hana meu'oh. Mang kiban cara man droeneuh brôk that ka ai. Maafkan diriku sayang. Nyan mang takat kan? Kiban teuma, mubah akai nyan, insya Allah mubah. Akhirnya kembali lom. Ya kan? Sa mantong oke, lé jeuet beujina muda ureueng nyang ureueng. Nyan ban sayang ngon ureueng agam. Maka ureueng agam hai kupeugah bak droeneuh, beuneusayang dan beuneucinta keu ureueng inong. Bah? Bah? Oh, kan keunan? Oh, keunan nah. Aku yang ngieng-ngieng, bro. Bah? Ha. Beuneusayang, beuneucinta, pakon? Karena ureueng inong nyoe adalah merupakan ureueng nyang harus tasayang dan tagaséh. Ureueng inong walaupun neungieng rumoh mantong, bèk jiôh. Rumoh, dikala tapeugöt, hék tapeugöt, tasampôh dumpu-dumpu, tauseuha ramé-ramé. Dua tauseuha. Kemudian dikala lé rumoh, bèk tanyoe teupeu rumoh. Rumoh ayah. Itanyoe hana rumoh. Perempuan itu diibaratkan sebagai pondasi. Kemudian dinding dan bandum-bandum teudong di ateueh pondasi. Maka neungieng, dikala tsunami tiba, nyan pondasi watèe meupeugöt lôn peugah bak droeneuh, alheuh nyan peuduek bata, peuduek taméh di ateueh pondasi. Bacut meucundét teutap tayôn ngon palèe 5 kilo ateueh pondasi nyan. Padahal kuatnya pondasi, itulah kekuatan tiang. Dikala pondasi hana kuat, han ék jibeudôh bangunan sampai lhèe boh tingkat. Tetapi perempuan itu terkubur di dalam tanah. Nyang deuh kamoe, nyang meurelief nyan ibarat kamoe. Kemudian nyang keunong keramik nyan kamoe. Tetapi yang pada dasarnya, perempuan itu begitu hebat dan begitu kuat dalam memperjuangkan yang namanya keberhasilan anak-anaknya. Meupatéh mi, maka neungieng teuk watèe dihantam tsunami di Banda Aceh. Dikala tsunami diterjang, dikala bangunan-bangunan diterjang oleh tsunami, yang tersisa apa? Apa yang tersisa? Pondasi. Maka ureuëng inong begitu kuat, gobnyan walaupun tertimbun di dalam tanah, tetapi perempuan itu begitu kuat. Maka berikan kasih sayang kepada perempuan dengan sebenar-benarnya. Teuh ka bunoe? Ka. Dikala Nabi Adam geuwoe, dikala geupajoh boh khuldi lé Siti Hawa, dalam saboh riwayat geuteugon di sinoe. Maka neungieng. Kemudian dikala geutawarkan bak Nabi Adam lé Siti Hawa, akhirnya geuteugon di sinoe. Nyan riwayat. Maka dikala lheueh nyan, ureuëng inong dan Nabi Adam dan Siti Hawa dikarenakan salah nyang geupeubuet, geupeutreunlah keunoe lam donya. Makanan nyang geularang lam syeuruga, saripati pok buah khuldi adalah ada pada kaum perempuan yang namanya ASI. Beuh. Maka ASI adalah merupakan makanan yang geularang dalam syurga. Tetapi makanan yang nomor satu yang harus kita berikan kepada anak untuk membunuh racun ataupun penyakit yang na dalam tubuh aneuk. Maka ureuëng inong han tem bi susu ASI terhadap aneuk, nyan ureuëng inong nyan han geutem sayang kepada aneuk. Apabila hana, peugah-peugah lahé 7 buleuen aneuk miet. Nah, maka dikala lheueh nyan, makanan nyang geularang lé Allah nyoe makanan pertama di dalam donya. Teuma neubayangkan bagaimana makanan yang indah, bagaimana makanan yang lazat di dalam surga. Berbeda dengan kehidupan di dunia. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Neungieng teuk uroe nyoe. Kala lheueh nyan Nabi Adam geupeutreun keunoe u donya. Ban lheueh geupeutreun Nabi Adam keunoe lam donya bersama Siti Hawa, geutieklah di Jabal Rahmah. Geupeuduek di Jabal Rahmah meuribée-ribée, meureutoh-reutoh thon, meureutoh-reutoh thon di sinan. Lheueh nyan geukheun lé Nabi Adam, hai geupike lé han meurumpok peurumoh geuh. Geukheun, "Ya Allah, dengan besar rahman dan rahim-Mu, ya Allah, berilah keampunan kepadaku, karena aku telah mendalimi diriku sendiri. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu adalah merupakan doa Nabi Adam. Maka dikala lheueh nyan geukheun, "Dengan kebesaran-Mu ya Rabbi, dengan sifat Rahman dan Rahim-Mu ya Rabbi, dengan nama-Mu, dengan nama kekasih-Mu Muhammad yang bersanding dengan nama-Mu ya Rabbi, berikan keampunan kepadaku." Geutanyong lé Allah, "Adam, pat tateupeue nan Muhammad bersanding deungon lôn?" Geutanyong. "Ya Rabbi, dikala lôn lam syeuruga jameun, lôn tangah-tangah lôn ngieng hideh di ateueh, nyang bahwasanya nan droeneuh deungon nan Muhammad adalah bersanding, engkau di kanan dan Muhammad di kiri, itu sebagai Khalilullah. Maka aku tahu bahwasanya ada nabi pada saboh masa singoh, nabi akhir zaman yang namanya Muhammad." Geukheun lé Allah, "Adam, jeuet nanggroe dan jeuet gata dikarenakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bandum-bandum lam donya nyoe adalah beureukat nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka geukheun lam saboh syair. Nyoe panyang ceurita malam nyoe. Neuduek. Nyoe gohlom troh seberapa besar cinta Rasul kepada kita. Nyoe gohlom troh akhlak dalam kehidupan geutanyoe. Lhée boh poin lôn peugah malam nyoe. Abéh nyoe lôn peugah cinta Rasul terhadap geutanyoe. Nah, dikala lheueh nyan Nabi Adam, begitu besar rahmat dan sayangmu dan kasih sayangmu dan dengan nama Muhammad ampunkan segala kesalahanku. Maka geupeurumpoklah Nabi Adam dengan Siti Hawa di Jabal Rahmah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, Nur Muhammad, dengan karena Nur Muhammad lahé geutanyoe dan lat batat kayée batée, bandum-bandum terciptanya daripada Nur Muhammad. Maka geukheun lam syair Aceh keunan, lat batat, cit kheun. Lat batat kheun. Nyang neugét ilong kheun. Kayée batée. Ulat pacat. Cangguek purée. Pak ngong geureuboh. Beureujuek cong-cong. Beureujuek balée. Kah-kah. Alian? Baik. Jadi, bandum-bandum jeuet daripada Nur Muhammad. Seungkira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntée hana. Seungkira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntée hana. 655 thon lheueh Nabi Adam lahé Muhammad. Wahé ayah seureuta bunda, adék nyang dara seureuta peumuda, ingat hai intan keu jasa Muhammad nyang bri syafaat uroe kiamat, nyang bri syafaat uroe kiamat. Kamupat dasar nama Muhammad dua boh. Ijab kabul lam saboh riwayat, nyang keudua deungon doa Nabi Adam geupeurtemukan Adam deungon Siti Hawa. Poin nyang keudua, seberapa besar cinta Rasul kepada kita dan seberapa besar balasan cinta kita kepada Rasul. Geutanyoe tapeugah sayang kepada Nabi. Seb ép nam boh bungkôh makanan sagai tapeugét tapeurayaan uroe lahé Nabi. Kadang-kadang geutanyoe nyang peugét maulid, geutanyoe nyang mupake uroe. Geutanyoe nyang peugét maulid, geutanyoe nyang seumupoh wala ka seumupoh uroe nyoe. Geutanyoe nyang peugét maulid, geutanyoe nyang tinggai seumayang. Kemudian hanya cinta kepada Rasul, cuma kadang-kadang merayakan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan taba bungkôh keunoe u meulasah ataupun tasantuni anak yatim, sebatas nyan sagai. Tetapi terhadap diri kita sendiri, tidak pernah kita terapkan dalam kehidupan geutanyoe akhlak-akhlak yang diajarkan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue ét nan batas cinta geutanyoe kepada Rasul? Neungieng cinta Rasul kepada geutanyoe. Bicara masalah cinta itu sangat luar biasa. Meunyoe cinta ka dibalut rindu, nyoe bék peugah haba. Nyan dumpeue-dumpeue tumboh. Siti Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesir, bak watée geungieng Nabi Yusuf nyang cukup tampan, nyan Siti Zulaikha lé gobnyan segala harta benda geuseurahkan kepada Nabi Yusuf karena cinta dibalut dengan rindu. Hai, unta 70 boh neukilo padum kilo? Méuh Siti Zulaikha seberat 70 unta geuseurahkan kepada Nabi Yusuf karena rasa cinta kepada Nabi Yusuf lé Siti Zulaikha. Hana geuthée droe. Watée geutangah u langét meutuléh nan Yusuf. Watée geujak keudeh ukeue teubayang nama Yusuf. Nyan ureuëng meunyoe ka meucinta bék peugah haba. Alah, peue tapeugah teuma. Geutanyoe ureuëng agam nyang muda-muda miseue tayue bloe Honda bak ureuëng chik. Pak, neubloe Honda saboh. Hana geubloe, hana péng. Watée na péng geubloe nyan. Nyan teungoh malam kadang-kadang karena galak that-that, karena dibalut dengan rindu. Nyan teungoh malam teungoh taéh kadang-kadang aki mèt-mèt, mèt-mèt. Kemudian dikala lheueh nyan kadang-kadang ban meuglueng, tum meuglueng bintéh. Teugeupak mak blah deh ataupun deungon ayah. Dayang pakon nyak lumpoe. Buta lumpoe sang-sang engkol Honda ku engkol bunoe. Pakon? Karena ureuëng meunyoe teungoh cinta dalam-dalam lumpoe terimajinasi. Meunan cit ureuëng teungoh meucinta, nyan diserahkan bulat-bulat segala-galanya. Sekarang kata anak muda, "Coba buktikan cintamu kepadaku." Ya kan? Apa cinta? Kita buktikan cinta. Jadi macam-macam yang terjadi uroe. Neungieng teuk sifeuet Aminah awai ngon sifeuet Aminah jinoe beda. Aminah awai ngon Aminah jinoe beda. Meunyoe Aminah awai cinta keu sidroe ureueng agam. Geukheun. Geukheun lé ureueng agam nyan, "Dek Minah, ilôn trép sayang keu kah. Ilôn keuneuk meukawen ngon kah, Dek. Teuma meunyoe neumeukawen ngon lôn, neujak lakèe bak ayah lôn." Nyan Aminah awai. "Neujak lakèe bak ayah lôn. Teuma ngon kah bèk, ilôn han ék ku, sabab ilôn aneuk ayah." Nyan Aminah awai. Keumudian, ikheun lé ureueng agam nyan, "Hai calon linto, Dek, kucukèh biôk beuh." Lakèe cukèh. Ipike lé Aminah, ineuk seuôt, meunyoe seuôt hana mangat ngon gobnyan. Ipike nyoe meunyoe keunong jaroe gobnyan bak bahô lôn, nyoe neuraka jipajoh tuboh lôn siblah, han ék kupike nyoe, susah that-that. Keumudian, dikala lheueh nyan geucukèh deuh. Geucukèh beuh. Deuek, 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 deuek. Tiam bak geupèh. Ah, geuklik. Geuklik. Tanyong deuek, "Keupeue kaklik, Aminah?" "Iya, meudan-dan nyoe bahô lôn ka ipajoh lé apui neuraka, droeneuh nyang mat lôn rugoe ibadah lôn." Iklik Aminah awai. Ibeudôh Aminah jinoe. Nan sagai saban ku. Ibeudôh Aminah jinoe. Ah, boleh Minah? Ilôn cinta kah ni. Hai, keu mai. Hai, meunyoe cinta peue masalah man? Ilôn nak meukawen, nak meukawen laju, lakèe bak droe, bak na droe mantong. Jadi, uroe nyoe peuputôh kawen adalah bak droe uroe nyoe. Maka neungieng teuk bak jalan peue jadi. Keumudian alheueh nyan ikheun lé Bang Maé, "Ah, Dek Minah, kucukèh beuh." Cukèh jih nyang galak na. Hai ikheun. Tapi kok gawat uroe nyoe. Gawat. Nah, cukèh jih nyang galak na. Memang gimana cukèh mak? Tapi dia Bang Maé tap tuop, tap tuop, tap tuop, tap tuop ibu jantong. Enggak, dikala lé nyan, Bang Keuneuk Mat, nyan bulèe kok, bulèe keudok si Aminah ka jibeudôh ngon bulèe kok dan kuda takengon cot bulèe kok jih. Ibeudôh ngon, keu ipeurasa. Nyoe pat nyang galak geumak-geumak ju ikèe. Oke. Ya, oke kan? Hai buktikan cintamu kepadaku. Kayak, dikala lheueh nyan, hana jadèh, ai klik. Keupeue klik Aminah? Hana jadèh neumat maka kuklik. Meunyoe keunong mat, tikhan malam pungo ureueng. Neungieng uroe nyoe, peue kupeugah mai lôn. Tantang gombong lôn neungieng aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Peue nyang keujadian? Katanya kita cinta kepada Rasulullah. Katanya kita sayang kepada Rasulullah. Buktikan cinta kita kepada baginda. Beurangkat biôk sigohlom lahé Nabi Muhammad, bangsa Arab dikenal sebagai bangsa jahiliyah. Ureueng jahiliyah, kebiasaan dalam udép ureueng jahiliyah yang namanya pembunuhan nyan cit buet jih. Perzinaan itu pekerjaan mereka. Perampokan, korupsi, itu pekerjaan mereka. Semboyan mereka, siapa yang kuat, dia menjadi raja. Wajar lôn peugah lagèe nyan sigohlom lahé Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wajar ureueng-ureueng Yahudi jigibloh Al-Qur'an geutanyoe uroe nyoe. Wajar dikarenakan kon pedoman awaknyan. Wajarkah bagi kita, 1435 thon alheueh wafeuet Nabi Muhammad, kemudian akhlak nyang geukeubah lé Rasulullah Al-Qur'anul Karim dan hadis, tetapi uroe nyoe lahir yang namanya pembunuhan, lahir yang namanya perzinaan, lahir yang namanya korupsi dan segala-galanya. Itu kebiasaan bangsa jahiliyah. Nyang uroe nyoe tapeugah lé geutanyoe ka taplueng daripada peradaban jahiliyah. Han tatem lé meungon deungon akhlak jahiliyah, karena ka lheueh geupeulahé Nabi Muhammad dan ka lheueh geu-utus para ulama-ulama dan teungku-teungku ateueh rhueng bumoe Allah. Tapi nyatanya hari ini perzinaan di mana-mana, pembunuhan di mana-mana. Padahal nyang tamupake sabe keudroe-droe teuh, kon nyoe uroe nyoe. Sabe keudroe-droe teuh. Sabe-sabe ureueng meuiman. Katanya kita telah lari daripada peradaban bangsa jahiliyah. Uroe nyoe zina hal nyang biasa lôn peugah bak droeneuh. Zina di kalangan pemuda-pemuda hal nyang biasa. Bèk ilèe aneuk muda nyang ka tuha-tuha uroe nyoe zina hal nyang biasa. Peukaru ureueng inong gob uroe nyoe hal nyang biasa. Hana menghargai suami di rumah itu hal yang biasa hari ini. Maka aneuk miet geutanyoe kadang-kadang terjadi zina, nyoe hal yang biasa dan bukan hal yang aib besar. Lôn peugah bak droeneuh aneuk dara, ilôn kon beungéh keu droeneuh, tapi saboh pelajaran dan saboh mau'izah.